Olá, bondia alin sira hotu. Mai ita bá aprende hamutuk iha programa Eskola ba Uma hamutuk ho Maun Ventura. Iha tempu dadeer ba pré-eskolár to'o klase tolu. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin sei aprende hakalma an atu prontu aprende. No sei lee livru Maudasi Belun Foun Sira. Letra sira ohin nian mak letra F no letra R. Ita sei aprende kona-ba tadak mahusuk no fraze husu sira iha gramátika Tetun. No sei lee livru O Caracol Alberto iha literasia Portugés. Iha matemátika, sei aprende númeru 9 no númeru 10. No mós, sei aprende kona-ba forma jeométrika sira. Reflesaun. Molok atu aprende lisaun ba loron ohin nian, ha'u sei lori imi hotu ba halo ezersísiu ki'ik ida. Ezersísiu hanesan tuirmai ne'e. Prontu ona? Estika ó-nia kabun ba laran, husik. Estika parte kabun ba laran, husik. Estika parte kabun ba laran, no husik. Agora, hatete ba ó-nia an, ha'u prontu atu aprende buat barak ohin loron. Loke matan bá. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira. Loron di'ak ba imi hotu. Hamutuk fila fali ho ha'u, Eva Barreto, iha sesaun Rona no Lee Istória. Tuirmai, ha'u konvida ita hotu ba lee no rona hamutuk istória ho nia títulu Maudasi Belun Foun Sira. Alin sira, imi gosta rona? Ha'u hein katak imi hotu gosta tebes ho istória ne'ebé atu lee. Istória ne'e hakerek-na'in maka Rota Doll no ilustradór maka Jennifer Don. Tuirmai, alin sira, mai ita bá lee no rona hamutuk. Maudasi laran susar hela. La iha ema ida atu halimar ho nia. Nusá? Bibi-rusa oan husu. Ha'u la iha belun. Bibi-rusa oan la'o bá buka lekirauk. Ó bele sai Maudasi nia belun? Bele. Bibi-rusa oan la'o bá buka bibi-timur. Ó bele sai Maudasi nia belun? Bele. Bibi-rusa la'o bá buka lenuk. Ó bele sai Maudasi nia belun? Bele. Bibi-rusa oan la'o bá buka radi oan. Ó bele sai Maudasi nia belun? Bele. Sira hotu fila hamutuk ho bibi-rusa oan ne'e. Oi, Maudasi! Ami atu sai ó-nia belun. Maudasi haksolok tebetebes. Istória hotu ona, alin sira. Imi gosta istória ne'e? Tenke hadomi livru, hadomi lee, hadomi família. Adeus! Alin sira, ohin alin sira rona ona istória Maudasi Belun Foun Sira. Agora, ha'u iha pergunta atu husu alin sira. Imi prontu? Sin, imi sempre prontu, matenek loos alin sira. Saida maka akontese iha istória ne'e nia hahú? Ha'u, ha'u, ha'u. Sé mak bele hatán? Ha'u, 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 ha'u. Sin. Maudasi la iha belun atu halimar. Sé mak ajuda Maudasi hodi buka nia belun? Sé mak ajuda, alin sira? Ha'u, ha'u, ha'u. Sin, rusa. Rusa mak ajuda. Balada sé de'it mak rusa bá husu atu sa'e Maudasi nia belun? Alin sira sei hanoin hetan? Balada sé de'it? Sin, Bibi Timor, Lenuk, Rade-oan, no Bibi Rusa. Alin sira, hi'it liman halo aas, no baku iha alin sira-nia kabaas, dehan parabéns. Olá, alin sira, hamutuk fali ho ha'u Lucia, ba literasia Tetun. Ita-nia letra ohin loron mak R no F. Letra F nia son f. Letra R nia son rr. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron letra F. Oinsá hakerek letra F? F boot. F ki'ik. Oinsá halo son ba letra F? Nehan leten kona ibun kulit kraik ho neineik hasai anin. Liafuan saida mak hahú ho letra F? Fito! Itun. Fitun. Fulan. Ulan. Fulan. Mai ita identifika letra F ho nia son f iha istória ida-ne'e. Alin sira bele haree letra F nia son f iha kapa? Parabéns, alin sira. Alin sira haree letra F ho son f iha pájina ida-ne'e. Matenek loos, alin sira. Parabéns. Saida mak hahú ho letra F? Fahi, fulan, fitun. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra F. F, I, N, I. F, I, N, I. Fini. F, A, H, I. F, A, H, I. Fahi. F mós bele hetan iha liafuan nia klaran. K, A, F, E. K, A, F, E. Kafé. Parabéns, soletra kapás loos. Agora mai ita haree fali letra R nia son r. Mai ita hotu aprende son. Ohin loron, letra R. R. Oinsá hakerek letra R? R boot. R ki'ik. Oinsá halo son ba letra R? Nanál tahan iha ibun leten klaran. R. R. Liafuan saida mak hahú ho letra R? Roda. R, oda. Roda. Rusa. R, usa. Rusa. Agora mai ita haree letra R nia son r iha livru ida-ne'e. Alin sira haree iha kapa? Matenek loos, alin sira. Iha pájina ida-ne'e? Iha pájina ida-ne'e, alin sira bele haree Letra R, son R. Matenek loos, alin sira. Parabéns! Saida mak hahú ho letra R? Roda, rádiu, raan. Agora, ita tau son sira hamutuk atu forma liafuan ne'ebé uza letra R. R, U, S, A. R, U, S, A. Rusa. R, A, G, A. R, A, G, A. Raga. R mós bele hetan iha liafuan nia klaran. F, A, R, U. F, A, R, U. Faru. Ka iha liafuan nia rohan. T, U, U, R. T, U, U, R. Tuur. Parabéns, soletra kapás loos. Ida-ne'e mak ita-nia letra ba ohin loron. Letra F no letra R. Keta haluha, letra F nia son F, no letra R nia son R. Tempu gramátika. Olá, alin sira. Agora mai ita haree gramátika Tetun. Fraze sira hahú ho saida? Loos, alin sira, letra boot. No ita haree ona fraze dehan remata ho, loos, pontu. Maibé fraze iha oin balu no ohin, ita sei haree tan fraze husu. Ne'e mós bele bolu pergunta. Mai ita haree iha livru. Iha ne'e, bibi Rusa uza liafuan nusá ba Maun Dasi. Nia la dehan nusá. Nia dehan nusá. Nia husu Maun Dasi kona-ba ninia problema saida. No bainhira Mana Eva lee, nia lian sa'e bainhira haree sinál. Ne'e hatudu ba ita katak fraze ne'e husu buat ruma. Sinál pontuasaun ida-ne'e naran tadak mahusuk. Ita haree pájina ida tan. Bibi Rusa husu ba Leki Rauk. Ó bele sai Maun Dasi nia belun? Nia la fó hatene, nia la konta istória, nia husu. Ha'u-nia kolega Rory no Kmanek sei ajuda alin sira ho ida-ne'e. Di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Ó halo saida? Ha'u fase liman. Tansá? Atu evita moras. Sé mak halo pergunta? Rory ka Kmanek? Loos, alin sira, Rory mak halo pergunta. Ha'u sente alin sira komprende ona. Nune'e, ita bele tau liafuan tadak mahusuk iha ita-nia ai-hun liafuan. Karik mós ita tau fraze husu, tanba agora ita hatene fraze oin rua. Fraze dehan no fraze husu. Oh, loos duni, servisu ba uma. Halo favór, hakerek fraze dehan tolu no depois halo sira sai fali fraze husu. Keta haluha alin sira atu tau tadak mahusuk iha alin sira-nia fraze. Ba alin sira ne'ebé seidauk hatene lee ka hakerek fraze, la iha buat ida. Pratika husu malu pergunta sira. No karik iha livru ruma, buka tadak mahusuk sira. Servisu di'ak alin sira. Parabéns. Até aban. Portugés. Olá! Como estão? Espero que estejam bem para aprender, ler e ouvir essas histórias. A história que eu vou ler agora, intitulado O Caracol Alberto. A autora deste texto é Marta Ferraz e o ilustrador do texto é o Júlio Manuel de Jesus. Então, vamos ouvir agora a história. O Caracol Alberto. Era uma vez um caracol chamado Alberto. O Alberto nasceu muito pequenino. O seu corpinho cabia numa linda casquinha amarela às riscas castanhas, do tamanho de um amendoim. Com o passar do tempo, o Alberto cresceu e tornou-se num lindo e grande caracol. De tão grande que ficou, a sua casinha ficou pequena para o seu grande corpo. Triste por deixar a sua casinha, o Alberto experimentou vários modelos de habitação. Ele sonhava em ter uma casinha não muito grande, nem muito pequena. Duas janelas, uma porta, uma salinha, um quarto para dormir e uma cozinha onde pudesse fazer aqueles petiscos de que tanto gostava. Era suficiente para viver feliz. Ele encontrou uma casca de coco e experimentou-a. Não aguentou nem 2 minutos lá dentro. Era uma casca pesada, escura, sem portas ou janelas. Rapidamente saiu de lá e procurou uma nova casinha. Andou, andou, andou pelo jardim fora, até que encontrou uma casca de ovo. "Boa!", gritou ele bem alto, contente com a sua nova casinha. Rapidamente se enfiou lá dentro. Aquela sim era uma casinha como a que tinha sonhado. Após arrumar as suas tralhas, resolveu ir passear e mostrar a todos a sua bela casinha. Ao andar pelo jardim, não reparou numa pequena pedra que se encontrava no chão. Escorregou e, crac! A sua casa de sonho deixou de ser habitável. Por sorte, mesmo ao lado da capoeira, encontrou uma casca de ovo bem maior e dura que uma pata ali tinha deixado. Rapidamente se instalou nela. Uma casa bem melhor do que a que tinha sonhado. E a vista? Ah, a vista! Todos os dias ao acordar, o Alberto passeava pelo jardim. Via as flores a crescer e ouvia os meninos a dizer: "Caracolinho, meu lindo caracol, está tão quentinho, põe os pauzinhos ao sol." E assim, alegremente, ele fazia isso nos dias em que o sol aparecia. Bom, terminamos a nossa história e espero que tenham gostado desta história. E adeus! Que história tão engraçada! Não acham, meninos e meninas? Vamos agora tentar ver se estiveram com atenção. Para isso, vamos responder a três perguntinhas. Primeira, como se chamava o caracol da nossa história? O caracol chamava-se Alberto. Por que razão o Alberto mudou de casa? O caracol Alberto mudou de casa porque o seu corpo já era grande demais para a sua casinha. Qual foi a casinha que ele finalmente escolheu? O caracol Alberto acabou por ficar dentro de uma casca de ovo de pata. Até amanhã. Adeus. ezersísiu. Olá, alin sira, hamutuk ho ha'u Ance. Tanba ha'u hatene alin sira agora iha uma, nune'e ha'u sei konvida alin sira atu tuir ha'u hodi halo ezersísiu, tanba ezersísiu importante ba ita-nia saúde mentál no mós fíziku. Alin sira, mai ita komesa ho loke ain, liman iha kanotak, hi'it sa'e liman, silu an ba sorin. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Agora ita silu an ba sorin. Ida, rua, tolu, haat, dulas an, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Agora halai iha fatin. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, squat. Loke ain. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, agora ita tuur. Haree ha'u-nia pozisaun, iha uma ita bele uza yoga mat ou hena, ka toalla. Oke, pozisaun hanesan ne'e, ain tuur, depois ita koko, kaer ita-nia ain okos. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke, agora plank jump. Liman hanesan ne'e. Oke, ain taka, depois haksoit ho ain. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Oke. Remata ona, nune'e ha'u espera, kosar loos. Ha'u espera katak alin sira aprende buat ruma husi ne'e, i hodi bele halo iha uma. Ida-ne'e ohin rotasaun ida de'it, maibé karik alin sira sente katak ida-ne'e fasil liu, bele aumenta liután. Oke, obrigada barak. Tempu Matemátika. Bondia, alin sira. Hamutuk fila fali ho ha'u Daniel, iha tempu matemátika ba programa Eskola ba Uma. Imi hotu di'ak ka lae? Ohin dadeer, ita sei aprende kona-ba númeru 9 no 10. Hanoin hetan númeru 9 haree oinsá? Númeru 9 haree hanesan ne'e. Loos duni, alin sira, ita bele sura kuantidade sasán nian ho númeru 9. Por ezemplu, iha ha'u-nia oin, ha'u iha lapis kores. Ita bele sura lapis kores sira-ne'e to'o númeru 9. Entaun mai ita sura hamutuk, alin sira. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, no sia. Entaun, agora ha'u iha lapis kores sia iha kopu laran. Tuirmai, alin sira sei haree dezeñu balu ne'ebé mak hatudu oinsá atu sura kuantidade sasán ka animál ho númeru 9. Por ezemplu, manu sia, kopu sia, kanuru sia. Alin sira bele sura sasán seluk iha uma laran ho kuantidade sia. Kuandu alin sira sura hotu, bele hakerek númeru 9 iha kadernu laran. Entaun alin sira, númeru tuirmai ne'ebé mak ita sei aprende mak númeru 10. Númeru 10 la hanesan ho númeru 9. Númeru 10 haree hanesan tuirmai ne'e. Hanesan ohin ita ko'alia ona, iha ha'u-nia kopu iha lapis kores hamutuk sia. Oinsá bele halo sai 10? Buat ne'ebé ha'u presiza halo mak aumenta ida tan. Entaun mai ita aumenta lapis kór ida tan. Sia aumenta ida sai 10. Agora, ha'u iha lapis kores iha kopu laran hamutuk ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, no 10. Númeru 10 mak númeru úniku, tanba nia iha díjitu hamutuk rua, ida no zero. Entaun, alin sira, mai ita sura hamutuk sasán ne'ebé mak ho kuantidade 10. Porezemplu, manu 10, kopu 10, no kanuru 10. Alin sira bele sura sasán seluk iha uma laran, ka iha li'ur, hanesan fatuk, ka ai-tahan, ho kuantidade 10. Kuandu alin sira sura hotu tiha, alin sira bele hakerek númeru 10 iha alin sira-nia kadernu. To'o ba ne'e de'it ita-nia lisaun ohin loron nian, ha'u hein katak alin sira aprende ona oinsá atu sura númeru 9 no 10, no mós oinsá hakerek númeru 9 no 10. Ha'u fiar katak alin sira sei kontente kuandu aprende hodi hakerek númeru sira-ne'e, no alin sira bele uza lapis kores hodi hatudu númeru sira-ne'e ho kór oioin. Mak ne'e de'it alin sira ba ohin loron, ha'u hein katak alin sira kontente iha uma hodi aprende matemátika hamutuk ho ha'u. Adeus! Ba alin sira iha klase rua no tolu, ohin dadeer ita sei aprende kona-ba jeometria. Iha jeometria, iha forma báziku haat. Primeiru, kuadradu. Segundu, retángulu. Terseiru, triángulu. No haat mak sírkulu. Forma ida-idak iha jeometria iha karakterístiku ne'ebé mak la hanesan. Porezemplu, kuandu ita ko'alia kona-ba kuadradu, ladu sira tenke hanesan. Entaun, alin sira kuandu pinta kuadradu iha alin sira-nia kadernu, alin sira bele uza régua hodi sura katak ladu ida-idak iha medida ne'ebé mak hanesan. Bainhira alin sira halo dezeñu ba retángulu, alin sira tenke hatene katak iha ladu rua ne'ebé maka iha medida hanesan, no ladu rua seluk ne'ebé mak iha medida hanesan, maibé la hanesan ho ladu ne'ebé mak primeiru. Entaun, ladu ida naruk liu fali ladu ida seluk. Alin sira bele uza régua hodi pinta retángulu. Porezemplu, alin sira bele halo sentímetru 12, no ladu ida seluk sentímetru 6. Bainhira alin sira halo kompletu, ne'e sai forma retángulu ida. Bainhira ita ko'alia kona-ba triángulu, alin sira mós bele uza régua atu pinta triángulu. Karakterístiku ida husi triángulu maka bele iha ladu ne'ebé mak hanesan. Entaun, alin sira bele uza régua hodi pinta sentímetru 6, sentímetru 6, no sentímetru 6. Ladu tolu ne'e ida-idak sentímetru 6. Ida-ne'e halo triángulu ne'ebé mak hanesan. Maibé oinsá alin sira pinta sírkulu ka kabuar? Iha sasán barak iha uma laran ne'ebé mak alin sira bele uza. Porezemplu, se alin sira iha fita kola, alin sira bele uza fita kola, tau iha ita-nia kadernu, ka surat-tahan, no depois uza lapizeira, ka lapis, hodi pinta tuir forma kabuar ne'e. Kuandu halo hanesan ne'e, alin sira sei hetan sírkulu ne'ebé mak perfeitu. Ida seluk maka osan-besi sira. Alin sira bele uza osan-besi sira ne'ebé maka iha kuantidade oioin, hanesan sentavus 5, sentavus 10, sentavus 25, no sentavus 50, hodi iha forma kabuar ne'ebé mak la hanesan. Alin sira bele pinta dezeñu sira-ne'e iha alin sira-nia kadernu. Tuirmai alin sira sei haree dezeñu oioin ne'ebé mak hatudu forma jeometria nian ne'ebé mak la hanesan. Ba alin sira iha klase rua no tolu, alin sira bele pinta tuir hodi uza régua no lapizeira iha alin sira-nia kadernu. Mak ne'e de'it ba ohin loron alin sira, ha'u hein katak alin sira kontinua pratika hodi halo dezeñu jeometria ne'ebé mak di'ak. Mak ne'e de'it alin sira, adeus! Alin sira, keta haluha buka no dezeña sasán ne'ebé hahú ho letra F no letra R. No hakerek fraze dehan no muda ba fraze husu. Identifika tadak mahusuk iha livru no konta istória O Caracol Alberto ba família. Dezeña sasán ho kuantidade 9 no 10, no mós kria forma jeométrika sira. Ba inan-aman sira, bainhira hamutuk ho labarik sira iha uma, koko identifika kór, forma no karakterístika sira seluk ba sira. No husu sira atu sempre deskreve buat ne'ebé sira haree no sente. Ida-ne'e estimula sira-nia kakutak no haluan sira-nia vokabuláriu dezde ki'ikoan. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!